Loke nos ta spera ya nan ta di topa ku Papa, loke hóbennan ta bai hasi, nan ta bai topa ku otro hóbennan katóliko, mira diferente forma di evangelisashon di kada pais kon nan ta hasi esaki. Nos ta bai hasi Kamin di Krus, resa rosario, lès di katisashi, konsiertonan spiritual di gòspel i muchu mas. Den un otro forma manera nan ta nan ta nan ta splika esaki, nan ta bisa esaki ta un enkuentro ta manera e honeymoon di e hóben ku Dios. E hóben ta bai topa ku Señor, anto bra un Señor bibo, un Señor ferviente, kayente, ku ora nan bin bèk nan ta bini ku hopi ánimo, hopi entusiasmo pa sigui plama e kandela ku nan ta bai risibí na e konferensia aki. Ku tur esnan aki na Aruba, tantu e hóbennan i e grandinan ku ta loko loko en espera pa ora nan bin bèk pa wak nan eksperensianan. E te último ku nos a nos a wak ta ta mas o ménos 800,000, mas di 800,000 hóben a inskribí kaba pa partisipá na e konferensia aki. Di Aruba ta bai 32 hóben, di Dakota nos ta 15 hóben ku lo partisipá. Anto total entre Aruba ku Kòrsou ta mas o ménos un 78 hóben i adulto lo bai forma parti di e diósesis di Willemstad na e konferensia aki. Te último ku nos a lesa ta un pais so no a inskribí ainda, tin hóben anto ku a inskribí ainda pa e World Youth Day. Ful rònt di mundu tin tenminste un hóben di kada pais ku a inskribí pa forma parti di e hornada mundial aki na nan. Nos ta preparando pa nos bai Lisboa djabièrnè, ku ta mañan, pa asina nos por topa ku Papa pa nos por sa mas over di Iglesia Katólika i tambe pa nos topa otro hóbennan ku tambe ta katóliko, ku tambe ta sigui Hesus i ta stima Maria. E espektativa ta ku nos ta spera nos por topa otro hendenan katóliko, manera mi a bisa awor ei, tambe ku nos por siña otro kosnan ku nos nunka tabata sa promé, anto ku hopefully ora nos yega bèk nos por bin evangelisá na Aruba, yuda otro hóbennan tambe ta mas serka ku Dios. Hóben, hóben! Hóben!